Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulumor mazé cúru óite akéri foijjonto fori gelam mui. Héen hoódde hotá híanor juafor mazé hoó zadde, zulumottí basibólla bóliyaré dase kinam hoó, one asbab ki toiyar goijjó bái? Zulumottí basibólla bóliyaré one asbab ki toiyar goijjó? Asbab hoilé nobuzíba málla. Zulumottí basibólla bóliyaré thennín loilá né, thennín ola boinno né, gaan ola boinno né, fouji boinno né, zulumottí basibólla bóliyaré tuñí asbab ki toiyar goijjó? Tuñí zulumottí basibólla modarasa toiyar goijjó. Tuñí zulumottí basibólla mosúid toiyar goijjó. Tuñí zulumottí basibólla tobolik toiyar goijjó, tobolikor morkos, tobolik toiyar goijjó. Zaga zobin zuraiyó, gór duar dui sair tala dóre baindó. Eé? Híya baade bidecót zaiyóre thiañ foicá hamaiyó. Híya baade bou zíaindor dase kinam hoó, zetor lama zutok diya foré. Dase háram mal, háram mal ókkol diyó. Zeton ama biyá cádir mazé córaroti ókkol gorá foré, beggín goijjó. Nomás duar honó thaim thigíl loi nomás dua honó forá gíl né, pabonti accíl né? No accíl. Ruzar pabonti accíl né? No accíl. Nicá hátir, gúc rucúottí, dase soltinor mazí kualattí, one honó maháfuz accíla né? No accíla. Tóile gúc adde ricúot zená, tóile talbazana gorá, benumazi táka, nomás dua noforá, mosúid baindó, morkos baindó, tobolik goijjó, zaga zobin zuraiyó, tuañ goróiyo, bidecór mazé dase fuain di feçáiyaré thiañ hamai ainnó, iín honó difá óit fare né? Iín honó zulumor mukabela óit fare né? Ó bái, tuñí mati aiyó. Barbar tuñí endilla kiyólla ór buli hoiyaré one sual tulor. Sual tulor de onor sualor juafor mazé hotá iín hoó zadde yá. Zulumor difá lla, zulumor mukabela lla mosúid ná honó? Zulumor mukabela lla modarasa ná honó? Zulumor mukabela lla dui tala dóre gór ná honó? Zulumor mukabela lla, zalemor zulumor mukabela lla, dase bou zíain lamai talbazana gorá ná honó? Zulumor mukabela lla honó nicá ná honó? Zulumor, zalemor zulumor mukabela lla zená ná honó? Zalemor zulumor lla honó uñíto fori táa ná honó? Hotá gom gorí fúinno mor báiyain. Ó Arkanor dase kinam hoó Ruáingga ókkol, Ruáingga maiyafuain morotfuain, e hotágan gom gorí fúinno. Gairotor hañsá de nái. Gairot de hótom ói giyé, zattí gairot zagói, tattí iman zagói. Tótolla iman solob ói giyé goi, gairot nái de hétolla. Ahalak hóraf ói giyé goi, kún rezi loi, báiyore báiye mariyaré, dase kinam hoó Mog Borma, dase Mog Borma terroristор ceñor tole hótom ói zor goi. Iín gairotor hotá, imani hotá, ahalaki hotá, gom gorí fúinno mor báiyain. Hotá ekká doro gorí hoó foredde, koum tobá borbadir mazé akéri kenarat foóñsi giyói de, begairot óiyaré dase beiman ói giyói de, hétolla buli hotá iín cúndor gorí buzái diya zadde onoráre. Kiyólla onorá toiyari hín goijjó de. Zalemor zulumor mukabela lla mosúid loi hái, mosúid bañdile gom óibo né ze? Mosúide tuáñre basai no faribó. Zalemor zulumor mukabela lla modarasa bañdiyaré doura córif foráile, 1 lak thiañ, 1.5 lak thiañ dóre tonká háile dase zalemor zulum tíaibó né? No tíaibó. Zodi bári ate guza zená kúru zali kiyólla, zalemor zulumottí basi faribá né? No faribá. Zodi WY r ejen adde tabbe munafek beiman ói zali kiyólla, zalemor zulumottí basi faribá né? No faribá. Zodi biyá cádir mazé talbazana gorí, hoçé nomás, hoçé dua, hoçé ruza dóra, zeto dhilla córaroti biyadobi asé, hé dugún beggílin goillé, zalemor zulumottí basi faribá né? No faribá. Tuáñr mosúid basai no faribá, tuáñr modarasa basai no faribá, tuáñr jan basai no faribá, tuáñr mal basai no faribá, tuáñr hók ar piyara woton Arkanoré basai no faribá, tuáñr dase kinam hoó din Islam basai no faribá. Toi tottar gór bañdile kiyólla, baár decót beggín hamaitó zali ói kiyólla, basai faribá né? No faribá. Mosúid bañdileyó basai no faribá, modarasa bañdileyó basai no faribá, morkos bañdile basai faribá né? No faribá. Beggín tobulik ola óiyaré, baña buta dó kada loi, baña haráng loi, hana tar loi, 20-30 zonor dóre rasta rasta cúre cúre duñille kiyólla, Zulumot difa óibo né? Rasta rasta 32 zone dóre, cúro cúro duñille báñga haráng loi, búta dó loi, baade thep foijja deci loi, hana tar loi, zodi duñro dóile, zalemor zulumottí tuñí basi faribá né? Hín asbab né? Bilkúl no. Tuáñre bahol dóra diyé dé. Kela tehá felaiyé, tuáñre kelar bahol dóra diyé dé. Tóile zalemor zulumor dase ki nam mukabelar asbab ki? Tuáñttí fouji bana foribó, tuáñttí gan ola bana foribó, tuáñttí training ola bana foribó, baade mara foribó. Marna morna. Maronor nam ba bazi, maille bazi rakíbo dé. Tóile tuñí marano cíko, tottar gora, tottar gor bañdá cíkko, toblik cíkko, mosóit bañdá dóijjo, modorosa bañdá dóijjo, tonká há dóijjo, Islamoré besa dóijjo, rifuzi zeto baré bógoi, tuáñr zulum no tíaibo. Zulumor mukabela ki? Mara cúru gora foribó. Zulumor mukabela tuáñttí gairotor uore aá foribó, imanor uore aá foribó, ahlakor uore aá foribó. Tuáñttí mamela hínor ki gora foribó? Difa cúru gorí diya foribó. Zodi tuñí difa no goríyaré gór baindó dóile kella, tal bazana beggín goijjó dóile kella, biya cádir mazé ki nam hoó, zoutuk diyaré, morotfuattí diya foredde mohór, maiyafuattí morotfuar hédun hédun sair hédun diyó dóile kella, tuáñttí nara zalem ar honókiye nái, tuáñttí nara boro zulumkar mokúdda no. Tóile tuñí mosóitoré sáñzaiyaré cúndor gorí mosóit baindí, mosóit baindí, héen hoódde óile kella, tuñí yó zalem, modorosa baindí, modorosa baindí, modorosa baindí, héen hoói hoói tuñí difa goríbolla gaán adde training loi fouji no boniyaré larái no goró dóile kella, tuñí yó zalem. Baade zettó mazé WY ola óiyaré, baade beggín tabbe ói zaile ói kella, tuñí yó bor zalem feruwainna. Toóu tuáñr uore de asé Allar laánot no óiyaré, baade ar ki óibo? Tuñí difa goríbolla ham ki goijjó? Fouji tuñí yó no bono, báiye no bone, fuaye yó no bone, eganaye yó no bone. Toóu tuáñr difa ki loi óibo? Tuñí dorbodor no óiyaré ar hon no óibo? Ruza dóri dóri boóito sai. Difa óibo né? No óibo. Kuta diyaré, kutubkána banaiyaré, fóir kualai boóito sai. Age tuáñr loi cúru goríbo zogora diya. Tuñí boro zalem. Kella tuñí kutubkána góliyaré fóir boni uñíto fori roiyó dé. Hétolla tuñí boro zalem. Tohón dolla mor muhtaram báiyain, hotá lamba ói zargói, funite bezut óibo, gaán ola bonibólla, fouji bonibólla, training ola bonibólla, Mog Borma terroristore zalemore maribólla, beggín toiyar ói zagói. Ek awasor mazé, beggín ettefakor mazé óiyaré, zalemi hórrezi no goríyaré, nizar koumoré te mariyaré, zar fotte kurul mari hótom no goríyaré, beggíne alekínor arsar fúañti óiyaré, tokbir foriyaré, kofon matá ma bañdiyaré,